Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumi fid dharain amin amma ba'du. Minggu tadi tahalat di wadah Om Agus. Jadi tarusan minggu nang terdahulu masalah maksiat zahir, maksiat nang kelihatan, maksiat anggota badan nang kelihatan. Jadi maksiat zahir karena dosa nang kelihatan. Iyyaka wal kizba fa innahu ma'al fujuri wa huma finnar. Takuti olehmu akan berdusta, maka bahwasanya orang yang berdusta itu beserta dengan orang yang berbuat maksiat dan keduanya di dalam api neraka. Ini orang yang ketujuh berdusta. Orang yang hidupnya berdusta atau gimana berdusta, mendustai kawan, mendustai siapa aja, didustai terus sampai orang ini tahu kawan bahwa orang ini pendusta. Siapa itu jangan menang mahabarakan siapa si Fulan, bah tak kau dipercaya. Kenapa? Pendusta. Sawat begalar pendusta itu berarti luar biasa sudah. Dusta ini jangan hendak digaduh, karena orang yang berdusta itu berserta dengan orang maksiat. Artinya sama dengan orang yang bolah dosa, dusta. Jadi andakannya orang yang berdusta itu kada lain di api neraka nang diandak. Bilanya pian membuka masalah hajat kena di neraka itu bila orang yang ketujuh berdusta, potong kena lidahnya, tumbuh lagi, potong lagi, tumbuh lagi, potong lagi, tumbuh lagi, potong lagi. Nang kakak itu aja diulangi bila orang nang ketujuh berdusta. Innal kadhiba min abwabin nifaq. Ini Rasulullah bersabda bahwasanya orang nang ketujuh berdusta itu adalah membuka salah satu daripada pintu munafik. Jadi orang munafik itu salah satunya ketujuh berdusta. Ciri-ciri orang munafik tuh. Munafik ini di mana? Munafik ini karena gugurnya di neraka jahanam. Jadi dimasukkan di neraka jahanam kalau orang munafik. Jadi kita nih hendaknya jangan menggaduh nangarannya berdusta. Tapi karena ada pembagian dusta nih pulang. Jadi dusta itu kan semua dosa. Ada tuh kena pembagian dusta. Ini dusta nang memang dosa bujur nang dusta ada deh. Dengan tanpa ada alasan yang membolehkan bahwa berdusta. Ini ada pembagiannya. Jadi orang nang ketujuh berdusta itu adalah salah satu pintu daripada beberapa pintu orang munafik. Syahdan. Terkadang dusta itu jadi wajib. Nah ininya pembagiannya. Terkadang dusta itu bisa hukumnya wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah. Mubah itu boleh. Yakni harus mubah itu tuh hendak berdusta kan kada apa-apa. Tapi ini ada hukumnya dusta wajib. Jadi pian berdusta itu hukumnya wajib. Bila kada berdusta malah kada boleh. Kenapa sampai nang gitu kawan? Nah, jadi hukum orang berdusta itu ada wajib, ada mubah.
Dan misal yang wajib, nah ini contoh nang wajib Jersidin itu seperti orang yang berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang. Misal ada orang masuk ke rumah kita minta pertolongan, padahkan ulun kededa di sini mengatuklah orang sudah nih tadi musuhnya tadi membawa parang, mana sih orang tadi kededa di sini yang itu kan berdusta. Tapi untuk menyelamatkan nyawa orang tadi itu kata bapak wajib berdusta pian. Jangan pian padahkan itu di dapurnya bersembunyi ya jangan. Itu mulai bakal hayan katanya. Itu wajib berdusta. Di dalam kitab yang lain malah memadahkan nang gini. Siapapun orangnya nang masuk itu kada bergantung agama apapun, kada bergantung kelakuannya apapun. Mau nang tadi itu minta tolong itu bahwa orangnya maling, itu tetap kita melindunginya. Karena kada bergantung agama, kada bergantung apapun. Bila ada orang hendak minta lindungi ketika hendak pembunuhan, itu lindungi. Sampai-sampai ditambah gitu. Jangan mbah masuk dalam rumah, ikan maling ke orang baik ke dulu. Ada usaha gitu. Langsung aja, mbah tolong sudah. Belakangan ini nang maling kah apakah itu lain masalah. Yang penting kewajiban kita di situ menolong orang itu dulu. Jadi menolongnya dengan cara apa? Berdusta. Boleh di situ, malah hukumnya wajib berdusta. Jangan pian sambetakan orangnya di dapur bersembunyi. Lah kawa pian. Jangan. Mungkin pian pernah mendengar hadis Nabi al-qatil wal maqtul finnar. Adalah itu tuh. Guru-guru itu ada menyebutkan. Jadi orang yang membunuh dan orang yang dibunuh itu di dalam api neraka. Nah, jadi bilanya orang mati pembunuhan, nang meninggal pembunuhan tanpa sebab nang malah masalah perkara nang dibolehkan oleh syariat, itu sama-sama kedua-duanya ke neraka. Gede nang istilah menang, kadede istilah nang surga lawan neraka atau kadede. Jadi bila orang nang duel kah, nang bakal hian hawa nafsu berdua tadi. Mang dibela dari itu kada dibela apa? Kada dan dibela apa? Minuman kawan kada membawai itu aja bakal lahir di pinggir jalan mati. Baik nang mati, nang meninggal ataupun nang hidup. Artinya mati keduanya misalnya nang membunuh, nang bunuh nih masih hidup, nang dibunuh sama atau juga keduanya neraka. Kada ada istilah nang surga neraka kada ada. Bisa kalau kita nang meninggal dibunuh orang nang bisa masuk surga ketika kita meninggal membela rumah kita, membela anak bini kita, membela keluarga kita, itu boleh. Meninggal kita itu kita kada masuk neraka. Jadi kada masuk di hadis tadi itu. Hadis nang al-qatil wal maqtul finnar itu orang nang pembunuhan nang memang nang kada dibolehkan syariah, apalagi nang pembunuhan marga merabutakan maksiat misalnya berebut bubinian misalnya terdulu ko jema apa ngarannya BO kah nah itu apalagi masalah bubinian babut pokolahi membutuh ada yang meninggal pembunuhan itu nyata sudah. Jadi hukumnya al-qatil wal maqtul finnar. Jadi di sini jangan hendak menggeduh nangarannya penyakit berdusta, tapi ada boleh nang berdusta itu tadi. Jadi wajib kita berdusta, hendak melepaskan, tapi niatnya dengan itu tadi kita hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim atau hendak melepaskan harta pertaruhan orang kepadanya. Ini misalnya orang hendak merampokah atau apakah kita dustai perampoknya tadi itu, saya kira kada jadi merampok misalnya. Misal yang di sebelah nih orang ada betakon lawan kita sebelah itu hanya cair kah 50 juta kah semalam, mau dilihat ini orang ini pinanya hendak mencari informasi gitu lah, padahal kan mencair napa bilang sehari-hari jadi minta rokok lawan aku aja misalnya gitu dah. Jadi misalnya hendak berniat merampok tuh itu silakan berdusta pian, artinya melindungi harta tetangga kita, apalagi harta kita sorangan begitu tuh, boleh aja berdusta. Kemudian diantaranya yang boleh berdusta, mendustai bini.
Tapi ada batasnya. Mendustai bini itu di segi mana? Di segi pian memuji bini, al-madbin bini, memuji bini itu boleh berdusta. Jangan nang berdusta nang lain lah. Ini karena salah. Pian memuji bini. Sebenarnya bini pian tuh kada nyaman lalu pian cium baunya, tapi beparak lawan pian jadi hingut-hingut betakun bini, kenapa bau kau lu kada, padahal bau. Itu berdusta gasan membahagiakan bini aja kada apa masalah gitu. Kemudian berdusta untuk menjaga aib rumah tangga itu boleh, bini ataupun laki silakan berdusta, tapi berdustanya bukan sengaja berniat dasar hendak menjaga aib. Ketika kita ditakuni bini kita nanti apa, padahal kan orang sesempurna bujur-bujur bagus kita nabi bini kita, walaupun sebenarnya kada. Kemudian bini juga ditakuni nanti apa laki pian, alhamdulillah bagus laki ulun, nah gitu. Itu namanya orang yang sama-sama menjaga aib. Karena sebenarnya kalau hendak dibukakan rumah tangga kita ini masing-masing gak isi asa isi aib, tapi karena kada dibuka, bini menjaga, laki menjaga, lalu bagus akhirnya dalam rumah tangga kita masing-masing aja. Banyak aib kita nih masing-masing, nang tahu bini, nang tahu laki aja gitu. Nah itu jangan hendak dibuka-buka. Sampai-sampai peguruan dulu memadahkan di sini. Ada bini, kemudian bepandiran dihiga tetangga, kemudian bepandir, lagi kamu tuh bisa juga sembahyang, masa kada suah kamu lihatnya ke masjid kelanggar, memakai kopi hari suah, bodoh ada suah, behigaan laos kenal aku 10 tahun lawan bubuan ikam ini kada lihat lagi kamu sembahyang. Itu boleh bini berdusta dengan niat hendak menjaga aib rumah tangga, menjaga aib laki. Padahal kan lawan tetangga tadi, mbak ikam apa nih udah nyembahyang, ini orang cak ngomboy aku sembahyang, walaupun sebenarnya laki kan sembahyang lalu gitu nah, karena apa itu, tapi niatnya lah, tergantung niatnya juga. Kalau niatnya jangan dipaling, ketika tetangga betakun gitu makinnya berhimat mahabarakan. Tetangga bepandir betakun satu kalimat aja kita menyampaikan 10 bait ke tetangga tadi. Jadi karena ketika disambat rumah tangga kita jangan salahkan orang, karena kita juga nang ketujuh membongkar aib kita sorangan gitu. Karena ada namanya nyambati salahnya orang, padahal kita juga. Jadi aib itu ditutupi dengan cara tadi berdusta. Nah itu silakan gitu berdusta. Jadi hukum wajib tadi itu menjaga harta benda orang lain ataupun menjaga sekira orang itu jangan dibunuh. Atau hendak memeliharakan harta orang muslim atau istri orang muslim daripada hendak dizolimi oleh orang padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu melainkan dengan berdusta. Nah maksudnya kini pilihannya lah, ketika pian kada berdusta hal nang buruknya akan terjadi, jadi wajiblah berdusta. Tapi kalau misalnya kada perlu berdusta, jangan berdusta. Artinya kada diperlukan untuk berdusta, kawah aja selamat aja kada usah berdusta. Tapi bila dengan cara berdustanya itu selamatlah penyawaan orang, selamatlah harta orang, selamatlah di sini tadi istri orang muslim, misalnya ada anak diganggu orang, selamat dengan cara kita berdusta, itu boleh di situ berdusta, kada apa-apa. Maka yang demikian itu wajiblah hanya berdusta. Dan misal yang harus, nah ini nang misal nang mubah, nang harus saja, seperti berdusta sebab hendak mendamaikan orang yang berkelahi. Ini rancaklah kita mendustai kawan ya, A lawan B berkelahi, nang si C itu kang damayakan, nang si C ini nih mahabarakan ke A, oh A kenapa B semalam kepada anak minta maaf kamu besar semalam terlalu biar, oh iya aja iya aja, ini habarakan pulang nang A nah minta maaf lawan si B. Jadi ini tukang sambungnya ini nah pintar benar berdusta nih, itu mubah, harus boleh, mubah hukumnya atau harus. Jadi mun berdusta nah itu kada dihukumkan orang nang berdusta, karenanya berdusta gasan mendamaikan
dua orang nang berkelahi. Ini orang ketiga nih, orang ketiga nang mendamaikan lah, bukan orang ketiga nang menghancurkan kada, tapi orang ketiga nang mendamaikan. Kalau orang ketiga nang menghancurkan tuh pian hendak tahu buktinya nyaman aja. Orang ketiga nang menghancurkan tuh lah, bila pian hendak tahu, cobai pian bawa naik ke rumah. Bila pecahan piring habis, berarti ya tuh, itu menghancurkan bujur tuh orang ketiganya tak. Ini tuh bubuan alabion apa? Hendak telah tahu pian madu nang asli, jelas. Napa dibawa ke rumah aja. Bila lah pecahan piring asli itu madu aja. Caranya bini kedua nyata pecahan piring pemadu. Jadi bila orang nang hendak mendamaikan orang nang berkelahian berdua, nang si damai akan ini boleh berdusta. Silahkan pian berdusta. Atau yang mendamaikan antara dua istri dan barang sebagainya. Misal bini kita berkelahi lawan bini tetangga, bini kita berkelahi lawan siapa gitu nah. Itu didamaikan, kita nang laki mendamaikan, kita dustai kedua-duanya. Bini kita dustai, nang bini orang lain nang tetangga kita tadi kita dustai juga supaya nya mau berdamai gitu nah. Itu aja intinya, niatnya supaya mau berdamai. Dusta nang ini kada hukum dosa, kada hukum maksiat. Mau hukum dosa maksiat apa? Selain daripada itu, jadi pian berdusta. Apa aja tuh dustanya? Berarti dosa tuh pian. Salah satu tanda orang munafik pulang. Jadi kalau membuka pintu munafik, orang munafik itu kan tiga loh cirinya. Salah satunya orangnya ketujuh berdusta. Bila orang munafik ketujuh berdusta, maka kena bakawan lawan orang munafik. Munafik yang ini dimasukkan di mana? Di neraka jahanam. Neraka jahanam itu di mana? Paling bawah. Urutannya paling bawah. Berarti bijar bilanya paling bawah tuh nang karak paling panas. Ujar. Karsuah juga bang. Menurut pian naik dulu. Coba karena bawa kabar WA aja kakak bapak di WA aja rasai kan usah sehari biar merasai di neraka tuh semenit, karena perbedaannya beda. Satu hari di dunia ini disamakan ketika kita berada di neraka itu sama dengan 1000 hari kah mengkada salah, insyaallah mengkada salah, ingat dulu pokoknya kelipatan gandanya tuh lebih lawas benar kisahnya pada sehari kayak di dunia aja. Tapi menulun kisahkan masa neraka karena kesian pian mode kada tapi anak lagi begawian anu rasa anak apa gitu nah. Jadi biasanya bila orang mengisahkan neraka, kisahkan surga. Jadi seimbang jadinya gitu nah. Mun anu di neraka luar biasa tuh Bang. Tapi kalau pian sudah masuk makam nang julun orang yang memang dasar ridho, orang nang ikhlas, orang nang kada menuntut napa-napa, orang nang sudah berandak hamba dengan Allah, hendak dimasukkan Allah ke neraka kada kawajo indah, hendak dimasukkan ke surga. Alhamdulillah itu terserah ampunnya. Tapi pulang di dalam syariatnya Allah berjanji bila orang mau mengumpati apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya pasti sudah masuk surga. Nah gitu janjinya kada mungkin luput. Bila orang ketujuh maksiat arahnya ke neraka, walaupun ini kena tergantung kehendaknya juga. Ada juga orang yang bermaksiat seumur hidup karena ketikanya hendak meninggal husnul khotimah, ada juga. Itu kalau kawa itu lain ranah kita kah, itu ampunnya Allah nang tukang atur. Tapi kita nang diberi akal, kita nang diberi sudah segalanya di dalam awak ini dipakai akan ke arah nang baik, nang disuruh Allah itu aja sekuat mungkin. Nang kada disuruh jangan digawi, sekuat mungkin ditinggalkan juga. Walaupun ketentuannya karena akhirnya Allah juga kena menentukan. Tapi Allah kada mungkin ingkar janji gitu, janji sih dah. Bilanya dia Allah masuk surga. Jam 22 pas. Sedikit lagi. Wa kullu maqsudin mahmud yumkin tawassul bisidqi ila akhir. Artinya bermula tiap-tiap maksud yang
Udah. Ini menarusakan nang masalah nang tadi. Jadi jersidin bilanya kita berdusta nak itu dustanya ni jua jangan hendak berlebih. Mantang-mantang dibolehkan berdusta, lalu kambangannya ganal benar. Model ditetambahi kah? Jangan seadanya sekira menyelamatkan orang tua aja. Jangan kena ditambahi terus dustanya tadi. Mantang-mantang sudah berdusta misalnya lalu didustai terus seterusan kada. Itu sekedar niat hendak menyelamatkan aja, jadi kadar dustanya pun juga ingat gitu. Nah, jangan hendak sekehendaknya berdusta. Jika situ gitu dulu, kalau ada anak bertakun silahkan. Nah, jam 10 sudah siang nasi. Ada bertakun kan? Jadi sedikit aja malam ini, tapi insya Allah kalau diingat malam ini masalah dusta. Jadi dusta tuh kata kalau digaduh, kemudian yang boleh berdusta itu di mana-mana tempatnya nih itu aja. Jangan hendak dibiasakan dusta. Ada kadeda. Udah kadeda gitu tuh. Di sini karena ombah berdusta ini kada lawas kita masuk ke masalah gibah. Gibah ada juga di sini empat kan. Masalah gibah. Ini masalah maksiat zahir masih. Tapi sebenarnya anak yang tahu maksiat zahir itu usulnya datangnya itu masalahnya itu dari hati. Jadi terbitnya itu sebenarnya dari hati. Jadilah maksiat zahir nang perbuatan nang nampak tuh jadi karena akal pangkalnya itu sebenarnya di hati. Makanya sebenarnya kalau misalnya hatinya dilatih memberasihi, karena nang penyakit nang di dalam hati ini sudah mulai berkurang, dosa-dosa apa maksiat-maksiat nang di luar itu nya berkurang sorangan digawi. Karena pangkalnya itu biasanya hati. Bila hati banyak menggedu penyakit nang kada baik, insya Allah kan gugurnya pun kada baik juga. Wallahu a'lam bishawab. Kada dengan bertakun berarti lah. Sudah minta rela minta halal kalau belum ada salah dalam perkataan, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, mudahan dipanjangkan umur kita dalam taat dan ibadah, mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin, amin ya rabbal alamin. Ila hadratin nabil mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi بركة النبي بركة الشفاعة بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله. وسلم على سيدنا